Ego bene Ego me bene abeo. me abeo. Quid te? Bene, satis. Satis bene, vulebam cum multum cum consobrino. Satisfae per ibimus natatum. Bene. Se non Ergo. possum dicere ut iam mi dixisti, bonum tempus habere. Ergo, cum ruat iter dicam? Et fructis humus nesce ozio, fructis humus Otio. Sed etiam bonus, natazione qui ida. Sed etiam bonus, bonum tempus habere possumus cum non sit otio. certe sed ibiagebatur de ozio quod natare vobis non est negotium sed otium Ida. ergo fructiesi sac natandi voluptate et bene natatile. Ida, optime, optime natat. Sed fortasse ille putat negotium esse quod corpus extercere cunatur. Ah, ergo defatigatur. Hoc modo tu vero conaris ficerunt capillus celerius criscat, quia rigare soles, non è? Sed Capillum quid est sive rigare? caput. Rigare, irrigare, Ida, rigare. dixi rigare, quid est? Non è in familia romana, est in capitulo vicesimo settimo. Agri, ricari, rigari non possunt, quod procul arrivo sunt. Ite sed, cum lo possumus dicere capilli rigari? Quia si tu capum subducis, caput submergis, Ah, ita ergo, sicut erbae. acqua ita, acqua operitur, non è? Tegitur. Ergo, sic celeris Sed crescit. iam in olessunt erba, quam erba. Quid? Sed iam capillus minor est quam erba. Ita video, Capilli minum, ita. ita, minor est, recte mones. Quid video, legistine aliquid solus an constitisti ubi una constitimus, id est adversum tricentesimum duodevicesimum. Credo consisti ita Constiti, ubi nos ita. consisti ubi nos Odi tum ab perficiemus partem defetonte. vedo optime Ita, et volevam aliquid tibi no, te non ci aliquid sarebbe interrogare comunque questo. quod aducur vera incertum est quando petemus Italiam E titurisimus, ita? ergo tasse te posquam id petiturissimo sita ergo posquam fortasse te vivere etiam poterimus postquam redibis in Italiam. Ergo, quibus diebus? Vai, ne shock, qui ego redibo in Italia mense Augusto, sed hoc die. Si scripsi. Est dies vicesimus Ai. septimus, est festinis mensis Augusti. Quia Bene, ergo. recta via, ex citatibus federatis, petam Bataviam. San est in Europa, se in Ita. Italia non est. Attamen si, tunc veneritis cum ego abero, id est cum ego ero in patria tua, tu eris in patria mea, cum ego fortasse, vestimiter cum Ita, ego ero in patria hoc est tua, mirum. est mirum, Ah, ita. sed crebam te portasse mense Augustus sibi die quinto rediturum quod dixisti aliquid sicut nos eodem plus inus vae tempore Ita, aequos in sed oceano. deinde cum finis scholarum Bostoniae sit die tertio, et initium scholarum sit die quarto in Batavia? Non est mihi tempus tutunum diem in Italia degam, et ergo recta via petam Bataviam, ne veniam quidem in Italiam. Sed, Thomas erit in Italia, Ita, scio domam, procur ubi usquad domam mensem quod est Iulium Italia. exeuntem, Ah, usquad ide. unc mensem exeuntem, ergo, si volueris petere tuet pater Montellam, ego dicam Sergio ut vos comitetur, et potetis cum Toma, etiam cum Arturo, de quo fortasse audivisti, Ida, potetis ita, utum de Arturo audivi.
comiis sine ulla difficultate versari. Ego spero vos venturos ante quam ego proficiscar, sed plane intellego difficultates de quibus mi locutus est ergo. Qui dicam, difficile mi est quidquam dicere quia eres, de quibus locuti sumus, sunt maiores momenti, non? Ita. Quam iteret, frase quam ipsa lingua latina, ut mi videtur. Ita, proculta. Ego velim te convenire, velim patrem tu vos omnes convenire, sed etiam servo quantam reverentiam erga calamitate mergo, non iterum iterumque tibi hoc dico vel vobis scribo hoc dicens ut veniatis quia Aita scrivo. intellego as difficultates Ita, ita. ergo Consolverinus. non nisi ut diximus orandum vel alia uius generis facenda non ne quia Ita tempus vitae quid consolvini facamus. nunc est. Omnino mirum quod heri etiam avus eius mortus est. Ah, sed ille est pater Ita pater patris, patris, ita. quale causa mortus est? Senec Propter tute etate qui cum senec tut rectus in est, et morbo non habuit, depo. come dicam, ut credo, no, non cor coebit male, Ictum cordis, fuit ictus cordis. non ictum cordis, sed ut credo hoc, non se heri mane etiam mortus est ille. Ah, ita, se plus minus stroke est ictus, id est, non è? Ah, bene. Quia est sicut percussio, non è? Ida, non rum strului de is rebus, No, sed di sollecitare. Sed ita. est sicut, ita, latine, ita, sicut ictus, dicitur, ita, ictus, non è icere, percutere, ergo ictus, cordis. Quotannos habebat? Non Nesci credo tu questa. sum. Eum saepe vire non prodotto non solebam. Ita. Sed Sed ille ubi vebatavus. In Georgia non credo, non. non credo io me in Giorgia. In Georgia, via. Ita, sunt dies tempora omnino tristia con sobrino tuo. Adiuvandus est, non? Ita. Amore, amicizia e caritate. Non è facile. Avia mea quoque, etiam avia mea his pretensis diebus aliquantum me grotavit, sed nunc videtur meglio se abere. Et Illest quotam tibidixi non è sabet in non illa unum et non aginta fortasse. Estetate provecta. dite iam Sed longam non plenam novabo vitam iam. Ita, ita sed estivo tempore amita consint calore et tot eius habere solet. tantum ruquinque inter Ita, tres Roma. fere, ita, dixisti, redimidia, pars, eius vitae, intello. Ila, vessaturi non so com'io, non è? In valetudinario? Amita. Amita? Ita procul dubio. Bene, non iam in valitudinario est quod procerto abetur eam moritura, mergo nunc est in alio edificio, et no, nomine amico, nescio, Ita, intellego. non est hoc, se, no, est Ita, primum, intellego, non intellego. secundum. Ictus Ergo spiritex, tantum ergo robe ut hoc in estos ictium, edificio non? Ita, efficitur ut eam bene. intellego. Scio quid sit, scio. Quanto Et fili potest bene se habeat. Atenis. Ida Athenis. Ergo Ita. Robertus solet singulis diebus eam visitari De visi cantoras. verita. Loquitur et omni intelligit? Qui hoc credo Non certus sumit sum. medicamenta quibus cerebrum, come dica, Ida. maliquantum tenebris obducitur.
assunto me de che me aventa ut suspicor, Sei. ego qui al amicus Non sono mater amici sumit talia mei medicamenta. similem calamitatem passa est mater amici mei et sumebat quaedam medicamentad deminuendum dolorem ut patet. Id sumit multa medicamenta ut dolores diminuet, sed tamen Diminuat, dite. nescio utrum bene loqui posit nunc. Dite. Quod cum Intelligit, contubrino seri audit. individu valetudinarium sibe Non so hoc come dite. adificit, Ah, non so dite. cum unita. Dixit amita nil dixisse, sed for credo dormi ebat. Certamen audit et intelligit. Dite, Cum non avet medi virita loquendum. Domenico die fuit ultima occasio qua petivi in nosso comium, et il videbatur loquis non tam bene, non tam bene loquebatur, se hai Intende. fuit uscidi che potur medicament. Sane, Id sane. nunc res non bene se abent quod cum conatura liquid vivere, ne ad osquidem poculum ponere potes, Aper. cadet in gremium sive ne cochlear quide minore ponere potes, tam debilis est. Ita, loquamur defaetunt de alis rebus nunc. Ita. Quia non sunt quae possumus addere, vero. Et nolo nunc te cogitare Sunt deis rebus peores quae res parcere. quaedere possum sed Ita, sed est animus levandus vi fide et rebus bonis. Ergo, quam feton quoque cecidit, tamen loquamur aliquantum de alis rebus ut mentem paruma avertamus abis curis. Et odio perficiam tecum anque partem io sia. Ita. Qui fortasse et ultima scola antiter meum quod iam cras post prandium petam Romam debeo quaedam negotiae curare. Certamen scribemus et colloquemur, sine dubio. Bene, Tempore fiusus, ergo, tempore provvidiente. sed omnia videntur appare mentem iterum lucere ad amicam quod in linea 83a in pagina 34a non sed paginas Aspetta, dita. Sì, deve bene, in esistere linea un 83a tertia libri secundi dicit Scorpion ad qualiter curvantem brachia dendi cancrum quod si demorbus Ita, non video, Ita, non video. Ita, curvante, brachia, cancro. Ita. ergo quantum pili possit. Ita, con amor. Sumus in verso ut ante dixi trecentesimo duodevicesimo. Ubidicit ad phaeton. Et vidimus, simi ministri io sia, vidimus Iovem fulmine percussisse currum solis, quem phaeton ducebat, fregisse totum currum, non è? Quia est dilaceratum partes di scerpete sunt, quid vero de ipso auriga, de ipso fetonte. Quid Bene, in legas? gonnolo, bene, no, legam, No, non ergo, visse, si collegam, sì, tu non visse. bene, sed, cum dicis quidni, videtur esse, sicur, Quid ni, deste, cur non, ita, sed est parvum discrimen inter quid ni et cur non. ita, Si ego, sicut legamus, sed ita, etiam, quid ni est coniunctivus optativus, quid ni legas, id est, legas, quid ni intremus, cur non fecisti pensum, non dico quid ni fecisti pensum. hoc Dico, dicere non cur possumus. no. Ah, semper Dicimus dicebam. Quod no. dicit tantum in familia romana,
bene. Quidni idem esse atque cur non, Non dixit sed... quin se idem atque curnon atque Ah, qui remunerarium naperis, id elite. est cur non aperis, ita hoc dicimus, sed cum coniunctivo, cum ponimus quin, cum coniunctivo, hoc dico, ex implicatia, quin legas, quin intremus, non est idem usus, eh? Ex implicatia, janitor, tabellario spulsat janam, qui naperis, janitor, id est cur non aperis, hoc est rectum, est ut tu dicebas, et dicis, et recte, quidem dicis, sed... Sigo Si da ponimus peri chiamo me perias sì bene. ita sed si dicimus cum coniunctivo non idem est atque cur non qui a quin aperis est cum indicativo Ita. quin ape quin eamus quin scribamus est cum coniunctivo et est ortativus ergo non est idem atque cur non. Ah, bene. Nunc melius intelligo, quod cum fui in academia. Familia dixit quin sive cur non et Matthaeus etiam dixit quidni dici etiam posse sed fortasse in ida parte quam Vedete, ita. legebamus Considera ita ma bene semper contextum se sententiam ita. Opposite vidia bene semper se diam contextum. fortasse unum anum Ita, hoc nunc sero est, certe. Sed ab odierno die. Nimis ero. Ita, Ah, dimis sero. Sed ab erit odierno die hoc vale. faces. Ida, sed etiam in epistula quam tibi missi scripsi interdum valeas. Sed hoc ego nunc Credebam. dixi interdum valeas? Sed Fortasse et dico te interrogavi interea, nomine. valeas, interim, valeas, interea. Ah, fortasse te interrogavi et dixi Interia valeas benedicitur latine, dixisti ita. Sive. Ita interea, interim, sed interdum. Etiam Interdum. interdum, dicere Bene, postumus, sed velim alin te interum significat. valere, sed hoc scrivere nolebam. Ita, qui al mie... Ego in Alexis, copiamo un termine di prima bene, no? Interdum valeas. Bah, oggi va bene, oggi possum valere, cras non possum, si abebimus scolam. Sed interea valeas, est totum tempus quo nos Tuo non ita interia. videbimus. Ita valeas, ita interea. Vel Interia. interim. Et Sed papam legas, saia. ergo bene. Ergo at Python rutilos fama populante capillos volvitur in praeceps longoque per aere attractu vertur ut interdum de caelo stella sereno et sino che quem procula patria diverso maximus orbe excipiter Eridanus flagranti aqua quabluit ora nai Eridanus ergo potasse. quid Eridanus, ut credo. Eridanus ait excipiteri no Escipiter Eridanus fumantia quaballu Ah, aveo abluitora. flagrantia. Sed. Ah, ignosce. Non ho scostit parolum fuit dissimile in fuit in, come dicam, i tempus imagris non idem fuit atque tempus vocis, ergo ali quantum. Ergo. Ergo aliquantum mentem non intelligo. Ergo, et naides an naide. Naides, ita. Ida. Bene. Utinam libro scriberetur diarisis sive Vita. sicuri. Sive Bene, ergo quantitate somme. naides speriae trifida fumantia flamma corpora dant tumulo signant quoc carmine saxum hic situs est Python currus auriga paterni quem si non tenuit magnis tamen excitit ausis Nam pater obductos lucto miserabilis aegro considerat vultus et si modo credit mos unum ipse diem sine solle ferunt incendia lumen praebebant aliquisque malo fuitus in illo in nosce Ita. No, ad niente. lumine
Postquam dixit quaecumque fuerunt, in tantis dicenda malis lugubris et amens, et Laniata. laniata sinus, totum percensuit orbem, ex animes quartus primo moxossa requirens. Reperit ossa tamen peregrina condita ripa, incubuitque loco nomen qui in marmore lectum. Perfudit lacrimis et aperto pectore fovite, nec minus Consiste, eliades. consiste, consiste. Bene. Bene, perfuit vel sidicis sibi servare metrum, semplicatio dice et laniata, sinus totum percensuit orbe. Ex Ida. animes quartus primum moxossa requiens. Repritos satamen peregrina conter ripa. Bene, sed. Bene, sed melius tamen versus legere Connor, sed videtur esse ars longa Et vita brevis. e artem longa messe. Sed Ars longa videtur versus esse, bene existit. quae li quando velim pacere, heri etiam audivi illum virum de gentem. Sed in etiam videtur ali quantildum, cum habemus vocabula sicut, pater tamen dabit, aliquantulum sicut pater, et tamen. Vedita, qui a propter, como dicam, ferro, Non es anima. maximum discrimen inter at Python drut illustra ma populante capillos, No, quum maximus non est, qui a equo queratio in nititur quantitatibus. Non Ida. est brevis et longibus, et tamen est alius Est hic, ictus. non est intensivus sicut hic, non? Quem procula patria, hoc est ictus intensivus, no? Pampara, sunt sicut ictus, tam, tam, tam. Sed est ictus, cedicam, melodicus. Atamen quedam sunt communia, qui agitur de quantitatibus, id est breves et longes, de brevibus et longis, quae in utraque ratione legendi, eadem sunt. Ide nostantum Eadem ex sunt. dactylicos hexameterus servare cum namur, sed ille non solum hexameteros servat, sed etiam ponit ictum sicut plus minus vedocitur, sicur Vita. locimur, non dicimus postea daboti Aspetta, viva aspetta, volo Claudio Iano, mi aspetta, sì. miles. Questo. Ecce, immostras. Ergo, quam vorrem januam claudere de pebas? Erat strepitus foris. Erat aperta propter calores, sed nunc Bene, vivi clauce. aliquid in tunica tua. Quam tunicam ingeressi, nam quid dixit? De civitatibus Quam veterae. mi dona vero un tita. Tita, bene. Qui est vexillum civitatum federatarum. Quis tibi dunavit? Bafuit quidam et sacerdos, se vera, juvenis, sacerdos, dante multos annos. Et americanus sut patet. Ida. Ita, et Oque per verco quidam matre, erat sacerdos, ita? atque volebamus omnibus vobis tunicas plusinus vae americanas dare, des nunc hic in Georgia est vera notus ille canis, Età? qui si tibi imagines Vidi, monstrarem vidi, fortasse, vidi, vidi, ite. sediam vidi. Et Eo tempore dixit. quo fuit, non? Quo fui, Ida, et idem. cogitavat, et dixit, etiam possumus unum Aloysio donare, sed respondi, ego non credo Aloysium talia vestimenta gerede Gesturum, età, verde. gesturum, età. Eum mente fingere non possum Ita, fortasse, il sale quantum severus, non etiam
Moribus et vestibus, e tu portassi non in due, cioè, Bene, io se ignoro come questo dici nome. tu carattere? Indoles. Indoles? Bene, fortasse non Non benedixi est eius carattere. indolis hoc facere, vedete? Indolis vestimenta non videntur convenire cum indole a lui sì. Ita, pulcre dixisti, et recte videm. Tecum sto, Neque, consenzio. non tam bene tecum etiam convenire. Non omnino convenit recum, Non omnino, ok. sed Magis videntur compum furtasse aloitio. se furtasse ita. Quod numquam quotu similiora vestimenta geris quam similiora atque his quam aluisius. Ita. Semper gerit tunicam cum quidicam. Intellego, come dice, essere intellego. Come Sì, dubbio che sia ego conosciuto. semper gerere sod ebam sed mater nescio cur se dixit me semper gerere sulere deque fortasse non ebat me tam juvenis severus etiam Fidelvi, videri Ita, consenzio. decorum sed emitte nunc talia vestimenta hoc non celigi sed Ita, mi dedit. ecco qui video junior, is vestimentis indutus. Ah. È stato tempus decipendum, ad tempus vorax et fugax decipendum, ut modo dixit, Ita, fallendo. Bene, quidam dicunt cum tondem capillos etiam me aliquantum iuniorem videri. Ita, sed Se ergo cum tu senescis iam tonde est ad modum capillos. puer, ergo videris infans Ah, fere. bene, ergo infans, se tu autem Senex. se valde senex si tondis Ita, capillos. tingo capillum ne album geram. Ah, Non bene, est verum, capillos non est le ho credere. sicut sergio, sed cum sit longum iterum est nigrum, dein album de nigrum. Ita, tu mi dai spiritus a Romanero, vedisti, ergo, animadvertisti. Non, sed prima pars ires radix capillorum est al plus in natura albus, sed praeterum cum Alba, bene se abet. Ita, recte mones, recte mones. Sed, vediamo se ad fetonte. Ad fetontem. Qui habuit capillum capillus album propter calores quod dixit Vel qui nullum pares abuit scebant capillum post quam combustus est. ita ergo No, sed habet abuit et abuit rutilos, est primus versus, ad feton rutilus flamma populante capillos. Ergo, flamma vorat capillos rutilos, capillos Ah, rubro ergo, colore dubitur de capitis. splendentes. Ita. Nescebam. Et Sequetur. quid est rutilus? Rutilus est rubro fer colore splendere. Capilli rutilanti est splendent rubro colore. Ergo, capilli rutuli, hic est adjectivum. Splendentes. Colore rubro vel simili rubro. Bene. Flammi, no? Il etiam Ide gerebat bene mente coronam. fidem. Cum res satiscitum moventur, atque quae pit flammis comburi, in primis est rutis dein, est rubrum dein Ita, fortasse sunt cae varie ruleum ita. ida, sed videtur esse ealdem res, sed tamen est rubrum sive, cae ruleum intanto Den? Non odivi. de in tandem aliquando flammis combustum est. Ah, bene. Meglio Bene, certo non iam de iscrevus odivi. io quod non cur exercebam insidias meas Ah, et gliam parava si incendia. Va. Ad feton, rutilos flamma populante capillos, volvitur in preceps.
et longo per area tractu fertur, quid sibi vult? Ergo, ad Python flamma populante, capillus rutilus volvitur. Ergo, Flamma populante, capillus sequidis. rutilus, phaeton volvitur, in preceps, ossia precipitatur, in Ah, in preceps praeceps. volvitur, ita. Bene, longoque per aere tractu fertur. Ergo longu Bene. tractu, Ergo cadit. et era, ita cadit. Omnia haec unum Ut verbo cadit. Et ut interea. ita Ut interia. internum decaelo stella sereno. Ergo, ut de sereno caelo stella interrum cadit. Et in un cecidit. Potuit cecidis sevideri. E Ergo potol sicut videri ci vidi dice. in idis libris de sive carmina bucolica sive De carminibus Lucreti bucolici, sì. E Ida fortasse de Lucrezi, qui in bucolici scarminibus fere nulla sunt verbum. saepe narratur verisimilitur ut vidi de multis arboribus et natura rerum natura ah Ita. bene sed etiam titulis Lucretius de rerum Rerum natura. natura. Ita. Ita. Dille con quello, il locutorizzazione de fulminibus, deis. Ida, bene, fortasse quid Rebus. Lucretio, et cum lo dicitur, non iam recorror. Quindi. Recorror cur imago non videbatur convenire cum libro. Fuit stellae cadentis. Mago stelle cadentis. Non memini. Stellae errantis. Bene, mi devo prossima occasione. Ita. Ergo, un quinterno di cielo se la sei non bene, occhi existi. Quem procula patria diverso maxime orbe excipit Eridanus. Eridanus est padus, flumen Padus, Italiae. ai. Ida, padus est flumen intra septentrionali, italici dicitur po. Ita. Forse ad Eridanus hoc sive flu ok. sive sive padus ita est intra septentrionali est unus ex Non sunt maximis. multi flumines nomine po. Ergo. Ita multa flumina ita. Multa. Multa. Est fortasse maior totius Neque italici multa sive. nomine Mississippi. Ita. Verum est. Ergo, quid fit? Quem procula patria diverso maxime orbe excipit Eridanus. Et fumantia flagrantia tu habes abluit ora. Quid fit? De Sed quid corpore locumur significat nunc abluit? locumur de corpore fetontis. Quid? Sed quid significat abluit? Ergo. Abluere. Lavare. Tergere lavando. Bene. Ablure, luere, sicus fluere, luere est, adem pars. Ergo, sed Ergo, quem primum, procula subiectum est patria. Eridanus. Eridanus excipit, accipit quem? Se? Phaetonten. Qui ergo est procula patria, qui aut vidimus cecidit in medio itinere, non? Ida. Plus minus, eh? Et maximus diverso orbe, ergo Eridanus es in alio prorsus orbe. Ergo Bene. ibi excipit eum et abluit ora flagrantia fumantia ed est aquis fluminis vultus tergetur, non lavatur. Ida. Ida. Nades esperie, occidentales esperie. Quid faciunt? Trifida fumantia flamma corpora dant tumulo. Esperie occidentales, ninfae, dant corpora fumantia, trifida flamma, tricuspida, tricuspis, utila dicam, trifida flamma, flamma, quae habet tres cuspides, quia sic percus, non flamma, se dicam naturalis, sed flamma Iovis, fulmine Iovis, ictus est.
Phaeton, ergo dant corpora tumulo, idest? Tumulo est colli, si vede. Eda, dicet sepul? Ah, ita, sepulcrum. Ah, fuerunt tumuli in quo sepulti sunt fratres orati, non è? Si Eda, vede. eda, Non eda. vidi, sed. Eda tumulus hoc, con che significato. Ita, Et ergo hic signia situs bene, cecidit quoque ed. carmine saxum. Qui significa signiant quoque carmine saxum. Ergo, et saxum tumuli eius, o carmen abet. Bene. Quoscript Hic seront situs est naedet. Python, concurrus auriga paterni, qui non Ixitus e tequit. Svelta. Hic situs est Python currus auriga Ixitus paterni, est quod Phaeton, ic est Phaeton. Qui ita. fuit, auriga cuius rei. Currus paterni. Bene. Quem currum? Si non tenuit. Quamquam Magnis non ausis tenuit, paterni non est. è quia, non recit currum, no? Sed cum una litera dicitur vocabulum aususa. Temptare con ari. Aususa. Ah, ita. Quamquam Ita. audere indicata audacia, non idem est atque temptaret con ari. Pulcre. Sed è simile, non? Ergo tamen excidit Phaeton ausis magnis, conans magna, non? Audacia. Et iduo versus sunt inscripti in eius sepulcro. Quid de patre? Bene. Nam pater. Bene, nam pater obductus luctu miserabilis aegro. Condita vultus et simul credidimus. Nam pater miserabilis aegro Bene. lucto condiverat vultus Adesso obductus. occultare la tita. Ita. Et simul credimus unum diem isse sine sole fe. Bene, ergo. Dico, sol non apparvit per unum diem. Saltemoc dicunt. Et incendia lumen praebebant. Aliquisque malo in illo usus fuit. Ergo, aliqua utilitas. Aliquis usus fuit in illo malo, desine incendio. Cur incendia, qui auctore fetonte horta sunt, collus traverunt totum orbem. Ergo, quamquam Phoebus sol non apparuit totum diem, tamen tenebre non fuerunt. Ita. Hoc de patre, quid vero de matre, narratur, quia At climen est quibene ait postquam mare. dixit quaecumque fuerunt infantis dicendo malis? Ergo, at quibene postquam dixit quaecumque infantis malis dicendo fuerunt? Lugubris et amens et laniata sinus totum percensuit orbem ex animesque. Bene. Lugubris Lugubris amens. et amens et percensuit totum orbem. Laniata sinus laniavit scidit vestes Ita. sinum et qui fecit ergo percensuit totum orbem. Peregrinata est totum orbem. Ita. Et quid fecit? Ex animesque artus primo. Sed quid significat ex animesque artus primo? Primum artus ex animes, id est sine vita, sine anima. Ita. Deinde ossa requirens, querebat partes corporis. Bene. Ergo, primum artus deinde ossa, tum ea reperit condita ripa peregrina, invenit corpus fili amati in ripa peregrina, id est, ut vidimus.
in extra patriam, in ripa peregrina. Et ossis inventis, quid fecit? Devi assum purgare, si fa. Ita. Ubisumus et Ex animis quartus primo reperitosa. mox ossa requirens reperitossa tamen Reperitosa primo tamen peregrina in condi di ripa. condita Et ripa et incubuit loco in marbone, ergo incubuit loco et actum. Incubuit loco ubi In venerat marmore, non in ossa marmore. ossa figli et nomen lectum in marmore quia scripseranta versum non è il duos versus Bene, Ovidius. et perfudit lacrimis ergo lacrimis perfudit nomen quod legeat in marmore et fovit calefecit pectore materno illud frigidum saxum. Aita frigidum quod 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 non mortus est, non quod il mortus est frigus mortis. ita Bene, abet. ordo vocabulorum in Ovidio essat non est intricatum sed No. semper cum lego credo esse difficilimum. Se dei commons rabis, dei commons rasum, non è difficile. Prima specie ita videtur difficile. Non prima Ebbene. specie videtur esse multi modi quibus interpretari possimus, ergo semper cum Dubitate, dubita sale quantum. ida. Sed fortasse Paolo Lentius resunt legendae splinande quo facilius videas ordinem qui sane exat. Ida, cum legimus scripta anglica, de ordine scire non debemus, quod si mutator ordo vocabulorum non est maxima res. Essendi gratia In lingua anglica, non possibile usare. fuit maxima res Romanis, quod etiam in sermo quotidiano solebant aliquantinum ordine mutare, sed Sai, habemus nos come revera abbiat ordinem severa. declinationes, Quid? cum abbiant declinationes, cum sint declinationes in lingua latina, possumus dicere Medius iosiam depositus. Robertus pulsat iosiam, sempre ego sum quid te pulso. Ida. Ida, ergo hac de casa medius possumus, sed brevera severam ordinem vocabulorum in antica lingua habemus. Atque siquid mutatur in rebus poeticis anglicae es non maxima res. Non maxima res. Ah, ho intelli, nunca intelli. Sempli Sì. gratia quid non venit in mente exemplum. Comunque Spiri venite dette. solitud, cumque ramus exemplum in mentem non veniat. Sene. Ida. Lecturis humus fere ultima mutazione, muius partis, de ita uius partis in qua defetonte verba fio. Bene, Neque mutatio erit fetontis, fere vera nulla vidimus mutazione. idem, sed mutavit in cinerem, sed non Non est est ec vera bona, mutatio. Fabula idem, narratus non est est vera vere, mutatio. vere mutationes nunc sub sequuntur, sunt due de cicno et quest bestia, questa è pellacubus, Ergo restatus non pro lum terra, de ac re lei. Ut creo mit adiquid existis et oblito sum. Quod gaudio. potasse. Sed nunc leges prima mutationem. Ergo, Nec minus. nec minus Eliades. Eliades lugent et in ania morti. Munera dant lacrimas et caesae pectore palmis.
Non aditurum, isera spaetunt querellas, nocte die equivocant ad sternum turque sepulcro. Luna quaterium tis implerat cornibus orbem. Langorem dederant, equis paetussa sororem, maxima cum velet terra procumbere quaestas, deriguise pedes, et quam conata venire, Ad quam? candida lampetiesu. Ad quam conata venire, candida lampetie, subita radice retentast, tertia cum Subito ad clinem quam. manibus tania repararet. Avellit frontes, excipite crura teneri, illa dolet piedi longos sua brachia ramos. Dunque mirantur complecti dori inguina cortex, perque gradus uterum pectus cumorusque manusque. Ambite dextabant tantum ora vocantia matrem. Quid faciat mater nisi quo tra et impetus illam? Ucem Tat, non è? id trait impetus illam. Ah, presence, try it, bene. Trait, non trait. Vediamo, Ida. vediamo. Uc eat atqui lucet dum licitoscula iungat. Non satis est truncis avellere corpora temptat, et teneros manibus ramus abrumpitat inde, sanguineae mannant tamquam debundere gultae. Parce precor mater, quae cumque saucia clamat, parce precor nostrum lacedatur in arbere corpus, Corpus. iamque vale cortex in verba novissima venit. Inde fluunt lacrimae stillata atque sole rigescunt. De ramis electra nobis, quae lucidus amnis, excipitet nuribus mitit spectanda latinis. Aspettanda, ego abbiamo gestanda, No, sedanda. in libro meo es excipit et nuribus mitit spectanda latinis. Bene. Quidic, leggisti prima mutazione. Ida, Il fenomeno metamorfosi. es valde simile a Boldini et a Daphne. Ah, intellexisti. Multa. Sed quid di... Non quidebis in primis quae mutate sint, agitur de feminis, Sed... collocantur Eliades. Tua sentenzia è Ida, ora un sed nome, è ara un nuptum dicitur nomen. de arboribus, ergo scidicet... Ita Esse cortex gratia. et id Dicit condes. qui bradiches et Ita cortex sunt et verba. brachia cum loquitur de brachis longis et cortice Ramis, ita. et Sed. oscula iungat. Jungit, ita. Quae sunt ille quae mutate sunt? Quae fuerunt? Eliades, quid sibi vult tua sententia? E arum nomen. Eliades. Grachi? Non No, e no. Helenes. Helios, qui desta. Est Deus, est Apollo. Sol. Ergo Eliades sunt eius filie. Ita. Phaeton habebat sorores. Ah, sed fai tusa, non... Sed nomina Gradatim, grec. gradatim, aspetta. Est nomen unius sororis, ed illa abuit tres sorores. Nec minus Se Eliades omnes verissimi lucent. iter nomen eudem habebant. Non avevano idem nomen ita, sunt tria nomina hic. Ah, bene. Aida, Fecusa lampetie. lampece ita, tertia Ita. inundatur, atramen fuerunt tres Eso utiquis. via. Fortasse. Non se Eliades facasse ergo. non vidia, sed helia. Elia, ita, cum sint Eliades ergo una est Elia. Helie, de cum greche helie. Hehet. Ita, cum eta. Sed, vidimus lorem patris, dolorem materis, vidiamus nunc dolorem sororum. Ille lugent, et munera in anima morti, quid faciunt? Dant lacrimas. Lacrimant, plorant, quamquam ec munera sunt inutilia morti, non è?
et mortuis quia il mutatur non è id est, est signum doloris atamen qui mortus est in vitam non remucatur lacrimis plorantium. Egunt lacrimas et caese pectora palmis percutiunt pectora palmis. Caese pectora accusativus grecus sive relationis palmis, palma qui est, ostende Palma palmam, est est pars ostende manus. ita, ec est palma, palma et dorsum, bene. È un modo di dicitura anche. Ita, Etiam ergo palma est antiquita iud. ita etiam italice, dicitur, et est etiam aliquidale, tutto dicis. Sed aliquid in Ovidio in tristis vidimus quod fuit gemma de palmis momentur annum. Gemma de palmis. No, fuerunt gemmae, gemmae sive, nescio, non iam recorrer como liter dictantur, sed gemmae arboris, nun gemmae sicut margarita, sed, Eta. ida, atque dixit in pal gemmas in palmis esse. Eta, sed in palmitibus fortasse, questo foglia, Ah, ita de palmi, eta ah, itam. de palmite, ides de folis vinearum, Ita. vitium, Ah, vitium. ita. Sed, quid facunt Bene. sit salutiferum? Gratias, non lo in libro meum, Sternore. per nuore. Etiam, Emilino dixit librum ipsum pulcrum esse. Ita. Et tam laetus sum quod videtur fibi aliquot paginas Dirigisse. tedigisse ita. Est sed est infans, ecco. Quid facunt Etiam Eliades? possuit chocolatum in libro videtur aliquantildum chocolati posuisse in libro Ita, Athenagae. adidit saporem, libro, Ita. bonum saporem adidit, adidit. Sed, Ergo non solum librum ipsum pulcrum est, neque verba, sed etiam odor. veneolet, qualiter. Non sed iocaver. Ah, mox fortasse comedes librum. Sed, quid fecerunt Eliades? Ida, et Eliades? hoc Ita, modo non cumburam sed comeram. quidni. Sed quid facerunt Eliades? Nondum mi dixisti hoc. Ergo, et iades lugent, Quid sic facunt? dicet. Ita, e quid aliud? Hoc diximus. Et munere in ania morti dante, ides Hoc lacrimas, diximus? et pectora palmis, pectora, sed Palmis caesae, cedunt. caesae quo Eliades vocabulum? cese, nominativus, Ah, ergo, pectora accusativus pectere palmis. grecus. Non auditurum, miseras querelas paetonte nocte, dio, dieque vocante. Bene, ergo, vocante eum neque ut pateta, Nocte eos adire dient quod vocant fetonta, qui non auditurum miseras querellas, qui non audit querellas sororum. Et adsternuntur sepulcro. Sorores, adsternuntur sepulcro, perpetua identidem incumbunt sepulcro. Ida. Quand io incuberunt, luna quater junctis in plerat cornibus orbem. Luna, ergo quater, in plerat orbem junctis cornibus. Si luna iungit cornua, es luna ple Plena. Ah, bene, plena. ergo longum tempus. Mox erit luna plenissima. Nescio quando, sed... Bene. Itane? Ita dixi de vidi in rete, erit luna Itanebit formam clara, rotundam. formam rotundam et erit clarissima atque propinquissima orbiterarum. Proxima. Proxima. Ita propinquus, fortasse dicitur, ma nescio tu indicator propinquissima. Sed proxima prestat, melius est.
Proxima Orbiter. Eta. Ergo luna quater iunctis implerat fornibus orbem. Et ille, more suo, nam usus fecert morem, plangorem dederant. Ille sunt Eli. Eliades. Eliades. Dederant plangorem. Plangere est lugere. Lacrimaverunt. Et iam usus conversus erat in morem. Iam consuetudo is facta erat. Ida. E quis fetusa, e quibus sororibus fetusa, quaerat maxima, atu, quid fecit? Cum vellet terra procumbere, questa es pedes diriguis. Quid accidit? Ah, ita, ergo nunc pedes sunt plus minus peradices, nunc sunt fixae in terra. Pedes, ita, sunt fixi, ut radices, ita. Cum velle terra procumbere, questa es, pedes Et nunc in deriguis, rigere. compressus. Adeam, coronata est venire candida lampetie, lampetie, eius soror. Quaetamen retenta est, subita radice, repentina radice. Ita. Ergo, Lampezia non potuit accedere ad sororem, qui a retine batur radicibus. Tertia soror, cum crine manibus laneare pararet, avellit frondes. Quid narratur de tertia sorore? Ergo, cum coepit sive, cum parata es crines iterum laniare, Ita? frondes avellit. Sed quides avellere? A vellere, fregit extirpando. Ah, bene. A vellere. Extipite crura teneri. Ergo Ex stipide. horror sipite crura teneri. Il dolet, ec dolet teneri crura teneri stipite. Come dicam, ramis. Illa dolet fieri longos sua braccia ramos. Ideste? Illa dolet longos ramos sua brachia fieri. Ah, Dolet sua ergo braccia fieri. compellitur cor pulcra brachia nunc quartice mabent. Eta. E dunque a omnia mirantur complectitur inguina cortex, et per gradus uterum complectitur, pectus humerus et manus ambit. Nunc admirantur quid fit? Sequides inguina. Inguen, est sicut venter, inguina, ilia, sunt, come di, plus minus ubi est venter, spars corporis, inter ventrem et crura, ubi crura iunguntur torso, il trunco corporis. Aita. Ad in equibus rebus medicis non quam inveniuntur simili a vocabula. Quindi? Non se cum non numquam inveniuntur vocabula quae efficiuntur ex lingua latina et hoc est unum vocabulum. Nunc memini. Vita. Ecco, qui facit. Cortes complexitur inguina, neutrum plurale, et per gratus complexitur uterum, pectus cingit, humeros et manus, ambit, sepire, cingere. E quid mansit sine cortice? Quid mansit sine cortice? Tunc. Et extabant tantum ova vocantia matrem, ideste? Pectus humeros et manus. Et omnia erant cincta cortice. Ah. Vide cortex per gradus,
ambiti des cingit, sepit, operit, uterum pectus humeros et manus. Ergo caput tantum. Sed tantum ora vocantia matrem extabant, ed est sine cortice manebant, restabant. Et invocavant matrem, matris auxilium. Quid vero facit mater? Nisi, quo impetus illam trait, huc eat atque luc. Mater, ut huc ti luc trait, non è? Ida. Fertur impeto quodam et desidae cupiditate adiuvandi filias. Et Ida. cum licet oscula iungit, osculator eas, sed non satis est. Satis non est, illa vult adiuvare filias suas. Ergo truncis a vellere corpora temptat. Quid facere conatur? Ergo, con altro corpora a vellere truncis, Ita, ergo separare, no? liberare corpora. Liberare corpora. Et teneros manibus ramos abrumpit. Ergo et dramos tenderos abrumpit manibus. Bene, qui ha assunto diam mutate in arbore, se non è manebant tantum ora, Ed e arum ora mut adducabet vidimus. sanguinem. At inde, ex ramis, Se non è sanguine sanguis, manibus. cum modo dicitur illa materia in arboribus? Se dille aduc sunt nipe, aduc abent, come dicam, Idem. mutantur in arbores, Sicut in pectus si vecor Daphni aduc palpitat. Ita, est mutatio et pulcrei narrat ec omnia Ovidius. Ergo sanguine gutte, tanquam de vulnere manant. Ergo stillant sanguine. E quid clamant ille puelle? Parce precor mater. Quecunque saucia clamat. Saucia quid sibi vult. Est vulneratus sive sanguinolentus. Ergo quecunque est vulnerata clamat parce precor, nolitamus frangere. Nam nostrum in arbore laceratur corpus. Nostrum corpus laceratur, laniatur, vulneratur in arbore. Iamque vale, dixerunt, et ultima novissima fuerunt verba, quia cortex venit in verba novissima. Verba novissima sunt extrema, ultima verba. Ergo Bene. cortex venit in verba novissima. E quid fit? Inde, id est ex his arboribus? Inde fluunt lacrimae stilatque sole rigescunt. Ergo, ex lacrimis lacrim ex arboribus lacrimae fluunt, Ita. et Quelle lacrime sol rigescunt. stilata, ergo Quel marida, sole terra marida. rigescunt. Quid? Credevam solle fuisse ter Sol solum. solis. No, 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 no. Rigescunt, dure Daedem finunt esset le solum. lacrime, calore solis. Rigescunt, rigide, dure fiunt, solis calore. De ramis electra novis, quae lucidus amnis excipit et nutribus mittit gestande ego habeo tu habes spectanda, non è? Male quid simile latinis. Quid sibi vult? Quid est electron? Grece electron, videt ibimis in nexum quendam. Ah, electron etiam. Electron nescis, fortasse, sed nunc videbis. Electron, Grecia dicitur. Id avido. Ida. Ne omnia es italque. Bene. Etiam anglice potes verti. Ibi est etiam vocabulum grecum in edizione italica. In edizione anglica non datur vocabulum grecum ac de causa Ah, vera. tibi italicam. Ida. Ita. Ergo. Non datur. Institutus spectas primum Velius lineam. est italicum. Rispetto prima in linea messa verbum italicum, grecum, electron. Ergo quid fit? Quid dicit fieri, Ovidius? Ex ramis
Arum Arborum, Sunt, Fluit, no, non Fluit, Timo, Lacrime, Flunt, sed Gutte, che possono essere sanguini, sed Mutantur in Electrum, et quid est Electrum, est illa materia, Ah, de comprendo, cutuso. ida, quam vides Ergo in immagine, limitas revera hoc vita. quae amatronibus amatronis romanis sebe usurpabatur ad ornandum corpus ad ornamenta sebe confecta ex tac Ah, materia. itas, pulcrum. Ergo deramis e nobis electra quae lucidus amnis excipit et mittit nuribus latinis spectanda. Ergo sunt ex hac materia ornamenta conficiuntur quae genere solent matrone romane nures nurus latine Se non quid ben est il dal femine Gokur latine mutata e sint in arbores, portasse in ille cupiter lacrimant mutantus. sunt sorores lacrimant iterum iterumque neque se movent neque unquam relinquunt, neque se movent a sepulcro fetontis, neque unquam relinquunt fetontis sepulcrum, ergo in arbores mutantur, cur quia hec materia ex arboribus conficitur. Hec materia, come dici sanglice Ida. electrum, come dici tu, vediamo. Vediamo se in lingua. Amber. Amber, ita, amber, in lingua italica est ambra, ergo, Ida est pide materia, in lingua anglica sunt ornamenta. etiam in lingua italica, ut patet conficiuntur, indicant Non lapidem quodam, non quide, vidi. is fossil tree resin, Ide resin. resin, ergo ex arboribus, et ille, sorores, fetonti sorores, mutate sunt in arbores. Ergo Ovidius voluit hac mutatione explanare originem huius A hoc materiae. fecit amicus meus Et posuit interdum se sunt insecta, ida posuit quae deviuntur. nume Quia id est sibut gluten hec materiae, ed est solet, Mi come dici tu, ipotesita, ergo invenit araneam maximam in mortuam, ergo posuit omnia bene posuit in hac materia, fuit virum. Ebla. Eta, sed ec est latine electrum, dicitur, accinitis, aliquid simile, sed est ec materia, quam vidisti, et ex qua presertim ornamenta conficiuntur, est materia pulcra, sententia, aliquantum preziosa, et olim fuit etiam via utaiunt electri etate media quia non confitur in Europa invebatur eo tempore Ita. ergo hoc est electrum latine et hic consissimus io sia sunt est sunt paucitantum versus quos fortasse poteris ipse legere cigno qui mutatus est in cicnum, quia nomen hoc significat, Ictum, videbit, seguides ictum. videbis, Bene. est genus avis, sed, bene, videbis, est parvus sunt vicinti versus, non amplius. Bene, bene. Et ita qui ad nos nobis preveniendum eratus quod quadringentesimum deinde videris videbis etiam si voluis regere usquod quadringentesimum quomodo sol febus
Item currum rexerit, Bene. nolens presertim initio, id facere. Vita. Sed, quid è lingua greca? Commodores seabent. Mox colam habebo cum toma, et sumus in capitulo valde resunt difficiles, quod nunc dicidem lego, bene. Preter hoc nihil. Bene. Nunc promas me vocat. Bene, te le linko. Scrive epistola smittemus, io sia, Ita. alter et colloquemur per epistolas. Grazie a Stibiago, optium ex optum lingua graecae scholam, et Bene, et valeas interrum cum valeas. omnibus quam optime. Vale, io sia, Interrum valeas quam valeas. optime. Interdum, tu valeas sempre, non solo interdum. Interiam. Vale, io sia, vale. Vale, frutas nos videbimus.